Pagngānan Amira, mamanis maningkat in mata, buhuk nagsasahaya, biya' sapantun piradali bang magkatawa. Hi Amira, kiyakilahan sabab makahaylan in tingug iban sin sakti awn siya, bang hain kaulian in manga tau awn sakit, labi na in pagdihil kalibian ha taga Tawi-Tawian. Hambuuk adlaw in bata' usug ngan Jamal ha kalupahan ha baba' Bud Bunggaw, nagpangatud pa bukid para maglawag jamu para ha ina' niya nasasakit. In jamu ini mahunit kalagan, sa' nagtutuyu' tuud hi Jamal para kaulian in ina' niya nasasakit. Hay, masuk na aku. Muhali na muna aku hangkaray. Nakatug hi Jamal, way panayun niya, yabutan na siya lapit adlaw. Maynaat na tuwi', wayruun pa aku nakababa' ha Bud Bunggaw, baka kalagihan na aku hi ina'. Sa'bu nagpapanaw hi Jamal, nakananam siya hapdi'. Kiyawa' niya in pagkaun ampa nagbalik ha panawan. Kita' niya in hambuuk amu' naglalamahan. Biya' sin way nakakaun, imulung hi Jamal ampa niya dihil in tinapay kiyakaun niya. Kita' hi Amira in dayaw kasuddahan hi Jamal, iban bari ini in tuyu' niya maglag sin ubat kalagihan niya para ha ina' niya. Amuna in pasalan bang mayta' limunuk in pangatayan hi Amira, hanggang nagpakita' hi Amira kaniya. Ikaw, bundal laung sin kamatauran awn biradali di ha Bud Bunggaw? Awn pala kaw panghati kāku', marayaw isab kakilahan mu bang hisiyu aku. Ikaw hi Amira, bang umuyum nagsasahaya, mahantap da kuman bang mamichara. Yari aku para tabangan kaw lawagun in jamu malugay mu na kalagihan. Ha paglakaw nila ha bukid, piyakita' hi Amira bang hisiyu tuud siya, hanggang nakapagsugpat in kasi-lasa nila karuwa. Magsukul ha katan, Amira, ha pag-iban mu kāku' sa' pila adlaw na way pa aku nakauwi' kay ina'. Ayaw na kaw masusa, makauwi' ra kaw. Utu', kita' mu hi Jamal, pila adlaw na kasi siya way nakakauwi'. Magsukul nagpakita' kaw kāku', bang matulus ku ini, insya Allah balikan ta kaw mari. Tumagad aku sin adlaw yadtu, magsukul sin piyananam mu kāku' in paglasa biya' sin tau. Awn na isab katabangan hi Amira, subay natu' tupulagun. Sila in manga nagdidihil bukun marayaw hinang iban sakit ha manga kawman sin Bunggaw. Sabab sila in awn dugal kan Amira, awn balak nila jagjagun in ubat liyalawag hi Jamal. Iban gantian nila ini sin ubat palsu amun makalasun. Amuna ini in ubat liyalawag ku, Amira. Magsukul kita pataas sabab kiyalawagan mu na in malugay mu na liyalawag. Kiyawa' hi Amira in jamu. Kiyahamutan hi Amira na bukun ini in jamu nakawa' hi Jamal sabab makalasun in minum ini. Kita' hi Amira awn pa nakapin hambuuk jamu ha katubigan na way lasun. Sabab in katan jamu piyagkawaan hi Jamal ubat palsu na katan. Gaid sin dugal sin bayang malukat nagpakita' siya kay Jamal para ipadungug in tingug niya makalasun. Pero ba'gu hinangun yadtu sin bayang malukat, kiyaunahan na siya hi Amira. Giwa' hi Amira in pakpak niya. Kiyasilawan in yatim, amuna in pasalan bang mayta' ini natunaw. Nakauwi' na hi Jamal ha bay nila. Ha pagkauli' sin sakit hi ina' niya, hi Jamal nagbalik biya' sin janji' niya kay Amira. Amira! Amira! Jamal? Jamal? Jamal! Hanggang nakapagbak na in duwa magkasi-lasa. Sila na in nag-aagad nagsulung sin kalikasan ginubu'. Sila na in nagtagna' sin sugpatan ha manga tau taga Tawi-Tawian. Iban nagpangatud sila ha mahaldikas sin kasannyangan iban tubungan sin Bud Bunggaw.